Mayap a yabak pu kekayu ngan. Atyu tana pu king kapat a aldo ning kekatang pung pamagsadya para king piestang parangal kang Santa Monica. Talakad tamu pu at makiabe king dalit. Siklaud tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ginu, busnan mu wari pu ding labi ku, ban ing agkas ning siwala ku ing kapurian keka. Kapanisian. Itangan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka. At uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanang, pagbidkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala. Layun kundisyon kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e ganaganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ing maulagang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus. At ning pusu kung magbidkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Iya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica. Itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monica ang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyon, daraun mi keka iting nobenaryu, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing ampong penganak, a mangawaglit uli ning kasalanan, a binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu, king e la mawawili king kaparangalan a kapad dang bina ring kayanakan at ding katubale, nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ing tune kabiasnan, ban ing upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-abe mu naman keyang banua, antimo ing pamiyabe-abe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. ya nasa. Panalangin king kapat a aldo. Lugud nang Santa Monica. Itamu ngan pu. Maligayang patulunan, maligayang indu at patulunan ming Santa Monica. Uli nitang masapsap a kababan lub at kusang mapagkumbabang pepakit mu, panyawad mu ke sa kaniting mailagang kabanalan ning kababan lub, ban king pamisakwil mi king katas a lub, manatili keng parati king pamanisip mi king kekeng kababan lub at magpakumbaba. Manatili ka sa pung panyawad mu ke king grasyang itinan ampong ipagamu-amu mi keka kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makakayap naman kekami. Ya nasa. Ngeni pu, sambilan tala ding grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan ning panalangin nang Santa Monica. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Panalangin a kapupusan king aldo-aldo. Itamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. Talakad tamu pu para king dalit kang Santa Monica. Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kaniti pung kapat nang aldo ning kekatamu pung pamagsadya para king kapiestang parangal kang Santa Monica, kambe da pu ding kekatamu pung pansariling panalangin, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu ding kekatamu pung lay sponsors, di Sister Emmy Gutierrez, Mr. Romeo and Mrs. Rosel Montemayor, Mr. Joel and Mrs. Suzette Pangilinan, Mr. Crispin and Mrs. Virgie Sumawang, Mr. June and Mrs. Lucy Rivera, Mr. Ramon and Mrs. Amy Sablan, Mr. Ding and Mrs. Benny Prado, Mrs. Doris Miguel, Mr. Roland and Mrs. Remedios Canda, John and Esther Samia, Mr. and Mrs. Mayorico Tantiatco, Cap Lito Velasquez, Mr. and Mrs. John Sason, CPC San Jose Matulid, Amron Mini Mart. Kapasalamatan da pu di Rosana Aguas, Jose Pepe Hison, Chris at Rona Gomez, Beth Tiglao, Teddy at Alma Paras and family. Para king aldo nang kebaitan Remedios Canda, Father Edgar Calma. Special intention nang Doktora Adang Manalo, Lea Almario, Kuya Jess at Ate Lek Punsalan. Para king malalagwang kapaldanan dari Julieta Narciso, Melencio Sambile, Nila Rivera, Bea Candelaria and family, Eloisa Torres, Monet Gutierrez. Healing, Lizzie Sun. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Anastasio, Francisca, Alejandra, Maria Ruth Karen, Daniel, Jesus, Alfredo, Ernesto, Sabel, Dolores, Miguel, Jefferson, Paulo, Paulina, Leonila, Crescencio, Domingo Senior, Domingo Junior, Conchita, Milagros, Edita, Fernando Junior, Allen, Elizabeth, Purita, Herminia, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Ing kekatamu pung kapagmasusyan, panimunan ne pung Reverend Father Adrian Paule. Talakad tamu pu't makiabe king dalit a pamuklat. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at pamakiagum ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaniting kapat nang aldo ning kekatamung pamagsadya para king maulang kapiestan ning kekatang patulunan i Santa Monica, pasaup tamu king keyang panalangin, ban pamagbayu king kekatamung pamisip, king kekatamung kapilubluban. Dundungan la ring kekatamung sarili at aminan king Dios ning kekatang agawang pamagkulang keya at karing kaparatang tau, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryu. Iyagkas tamung miyagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakalulwan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala ra kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing kekang amanu ning bie, pagkaluban na kaming metung a bayung pangabait. Tanggapan mi sana iti kambe ring makabuklat a pusu. Mibie-bie kaming mipnung tula, pauli na niti, at ipasiag mi namang mipnung lugud. Iti aduan mi, kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Ruth. I Elimelec a asawa nang Naomi, atin yang kamag-anak a milagyuan Boaz. Mabandi ya i Boaz. Misan a aldo, nganang Ruth, ing taga Moab, king katuangan nang Naomi, "Paintulutan mu ku sanang munta king marangle, ban mamulut tinalage sebada a alakwan da ring papalut. Karin ku ketang ninumang munye paintulut, mamulut ku." Pekibat nang Naomi, "Sige, anak ku." Inya meko ya i Ruth, at minta ya king marangle, ban mamulut king kagulutan da ding papalut. Ing apuntalan nang marangle ya ing kang Boaz. Lepitan neng Boaz i Ruth, at ngana keya, "Makiramdam ka king sabian ku keka. E na ka pupunta karing aliwang marangle ban mamulut. Manatili na ka keting kayabe ra ring kanakung talapagobrang babai. Lawen mu nung nu la papalut at tukyan mu la. Penabilinan ku na la ring kayanakan a lalaki king e ra kanananan a balang. At neng kakawa ka, munta ka ketang pinuman ban minum king danum a siklu da ring kayanakan a lalaki." Pekaduku nang Ruth kang Boaz at ngana keya, "Meging maganaka kayu kanaku, lipat ning metung kung dayuan." Nganang Boaz keya, "Abalitan ku ing sablang mayap a depat mu king kekang katuangan, manibat pa inyang mete ya ing asawa mu, at ing pepainggulut mu karing kekang pengari at king balen mu, ban makipamalen king metung a lugal a ala kang bitasang kakilala." Inya kesal neng Boaz i Ruth at inuli ne king bale na. Penuanan ne ning Ginu i Ruth at mika anak yang lalaki. Ngara ring kebabainan kang Naomi, "Purian ya ing Ginu, uling pigkaluban na na kang apu a lumingap keka. Mananu na sanang mirangal ya iting anak king Israel. Iyatad na sana keka ing tula at kapanatagan king kekang ketuan. Kaluguran na ka ning manuyang mu, at maygit ya i Ruth kesa karing pitung anak a lalaki." Kinua neng Naomi ing anak at linapit king salu na. Iningat ne at sinese. Ding kebabainan a kasiping dang bale inaus deng Obed ing anak. Pemalita ne ning metung at metung karela ing mikaapu yang lalaki i Naomi. I Obed ya ing tata nang Ese, at i Ese ya ing tata nang David. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Lawen yu nung makananu nong panuanan ning Ginu ding ating takut keya. Lawen yu nung makananu nong panuanan ning Ginu ding ating takut keya. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu at mabibie tutupad karing keyang kautusan. Mangabiayan ka king bunga ning kapagalan mu, maging masaya ka at minawa ka bie. Lawan yu nung makananu nong panuanan ning Ginu ding ating takut keya. King pibale-bale mu, ing kekang asawa, mangari ya king ubas a mabunga, at makapadurut king kekang dulang. Ding anak mu, mangari lang sagiwang ulibung tanaman. Lawan yu nung makananu nong panuanan ning Ginu ding ating takut keya. Makanyan yang mipala ing taung mamintu king Ginu. Lawan yu nung makananu nong panuanan ning Ginu ding ating takut keya. Ing Ginu bendisyunan na ka tasa manibat king Sion, akit mu sanang minawa ing kabiayan king kekaba ning bie mu. Lawan yu nung makananu nong panuanan ning Ginu ding ating takut keya. E ra na kayu ausan alipan, ngana ning Ginu, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inarapan na lang Jesus ding dakal a tau ampon ding keyang alagad at ngana karela, Ding eskriba at Pariseo, ila ring mirinan kayupayan palino king batas nang Moises. Inya pamintuan yu at tukian ing nanumang yuyutus da kekayu. Makanyan man, e yu la apusan king daraptan da, uling e ra tutuparan ing karelang ipanaral. Manaptas lang mangabayat a karga at papusan da karing tau. Kabang ila naman, agyang metung mu mang taliri, e re kikimut, ban saupan da lang magkarga kareti. Pakitang tau mu ing sablang dapat da. Alben yu, nung nu la anti pangalapad ding karelang pilakteria, at pakakaba-kaba da la borlas ding karelang balabal. Maburi lang tutung lulukluk karing kabisera neng makipamiesta la, at karing piling luklukan karing sinagoga. Tutu rang buri ing pupugayan da la karing palengki, at ausan da lang maestro. Dapot ikayu, e kayu payaus maestro, pablasang mikakapatad kayu ngan, at metung kayu mu maestro. E ye ausan Ibpa ing ninuman keti king yatu, anti na ning metung ya mu ing Ibpa yung atsu banua, a ni e kayu payaus talaturu, uling atin kayu mung metung mung talaturu, at iya i Kristo. Ing pekamarangal dili kekayu, ya ing maging talasuyu yu, at ninumang mitatas king sarili na, mibaba ya. Ninumang mibaba king sarili na, mitas ya. Mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak kekayu ngan, kaluguran kung kapatad. At karing kekatamung makiagum king kekatamung Facebook page ning kekatamung parokya, nukarin ko man keti king yatu, at nanu mang oras, e ku asabing mayap a abak, uling neng kai, kanyan gatpanapun king Amerika, atin tutuki kekatamu kaniti nya, o king aliwa pang lugal, o asabi tamung good morning kekayu ngan. Nanu ing morning? E ya pu morning, ne pu. Morning, e wari potang kai, e mung sumabi. Mua-mua, chup-chup, nga mu, e ne, potang tambing me panguman, potang sabian mung good morning. O, ita ing buri nang sabian nita. Baba, pupugayan mu ne, bebesu me pa. Nya, good morning kekayu ngan. Inyang kumbira na kung Jonathan para magmisa, amo ngana reng pung kukumbiran mi reng meging kekaming kura paroko. E ku mekibat. Uling e na ku man meging kura paroko ning Guagua. Penakap da kung busbus inyang panaun nang Apung Larry. Oneng, mebisa na ku uling kanupan na ning makananu na kung penakap busbus Apung Kaskad ketang panaun na, ngening memanyas ne, ne? O migpabanua ne pu, miglukas neng paldas ketang bulan ning Hulyo i Apung Larry. Inya, o ini na naman, panakap na naku namang busbus keni. Ne? Buri keng umpisan ing pamidakayanan tamu king metung a kuwentu. Nung e ku magkamali, adake ku ne iti inyang menakap kung busbus keni. Adwa yang pisu ing bale nang Apung Bining, babo at lalam ya. Ing babo yang karelang karinan, tipa kalalam ing keyang tindahan. Potang bayu ya manyara ing kayabe nang Apung Bining a lagyu na Norma, kulasyu ya babo, "Norma!" "Po!" ngana. "Bewasan mu na keng kilu ing mayu mu." "Opu," nganang makibat ning metung. "Bewasan mu na ing asin," ngana. "Opu," nganang makanyan. "Semutanan mu nang danum ing aslam tang sasa." "Opu," nganang makibat. "In-injection mu no ring manuk ban bumayat la timbang nung kaybat mung pinriser." "Opu." Kaybat ning makabang pamanaladtad na ning kapamuraitnan. "O Norma." "Po." "Nung yari na ka ken, manik na ka keni, magrosaryu ta na." Balamu ata, e mitutunu ne pu. Ne? Dapat kabanalan ampong kapamuraitnan. Kekong tuparan ustung katuruanan, e yu apusan ing maling kararaptanan. Kekong tuparan ustung katuruanan, e ya apusan maling kararaptanan. Makanyan yang mengamanu i Jesus king ebanghelyu, ale? Dimdam taya. Ngana, ding eskriba at Pariseo, Ila ring mirinan kayupayan palino king batas nang Moises. Pamintuan yu, tukyan yu ing nanu mang yuyutus da kekayu. Makanyan man, e yu la apusan king daraptan da, uling e ra tutuparan ing ipanaral da. Matsurang ugali, e ya pakiapusan, mayap a alimbawa, ya ing pulutan. King amanu da ring kayanakan ngeni, ngarang agad sumabi, "You walk the talk." Meaning to say, you just don't say it. Do it. Ne? For you to be effective, there has to be no dichotomy between what you say and what you do. E la mitutumbukan. E mu kaybat mung teladtaran ding kekang kapamuraitnan, tuki ya ing kekang pakit a debosyun ning dapat kabanalan. Balamu, aganaka ke itang kwentu na nitang metung kung knights. Sabian na no kanu reng anak na, "Simba kayu." Tipunan no reng anak na, "Simba kayu." O, makasimba la, makakabit ya keng, i-set na ing TV, makamonitor ya. Simba la reng pamilya na. "Pero pu, e man makiabe kekami tatang ku," ana. "Unang gagawan na yaku." Munta ya pu ketang kwartu na, buklat na ing computer, ngana. Mag-online sabung ya. Aliwa ya pung Kristo ing ausan na, ngana. E mitutunu. Mas lalu ya sigurung epektibu nung itang tatang a ita a mig-set keng telebisyun, tinipun ding kayang pamilya, ya atyu king libutad at manimuna makiagum karela. E makanyan. Lalu yang mibantug ing patulunan tamu at pintakas ing Santa Monica, uli ning anak nang i San Agustin at San Patricio ing asawa na. Alang Agustin nung alang Monica, alang San Agustin nung alang Santa Monica. Dimdam tamu king mumunang pamamasa, nung makananu yang meging tapat i Ruth king kayang katuangan a Naomi, makanyan yang meging tapat i Monica king Dios. Sumangid ning kayang asawang mabisyu at anak a suberbyu, e ya peisira lub at kapanaligan, busal naman ning kayang daralanan a kasakitan. Nung inya, nyang ikit na ita, Agustin, mika metanoia ya. Ing metanoia, bunga ne ning kapanisian. Amanu yang Griego, ing buri nang sabian ing metanoia, noia comes from the root word nous, kaisipan. So, mikabayung kaisipan, mikabayu yang panlalawe king bie i Agustin at Patricio, uli na ning akakit dang kabanalan king bie nang Monica. Marahil, e marayung sabianan na la, e sasawa ing magpaganaka karela, ing dapat dang baywan ing karelang bie. And that caused them to do self-introspection, migsisi la at migbunga king metanoia. Bayung panlalawe ngeni, bayung panimanman, uling ikit da kapamilatan nang Monica, nanu ing kabaldugan ning mibie-bie king kabanalan. Metanoia. I Apung Ed Panlilio, sabian na kanita, nung ilikas me king amanung Kapampangan ing metanoia, metinu ya. Potang magkapilit daptan ing mayap ing kabanalan at mayap a kayasalan, ing magsalita e mu na kailangan. Ya nang manyaus pansin, bara kang pialimbawanan. When there is a consistency between what you say and what you do, you need not speak because your actions, ngana pin ing kasebian king Ingles, action speaks louder than words. Oyan ing paganaka nang Santa Monica kekatamu ngan. Konkretu, makananu tayang biayan iti? E tamu mu kabud panaral ing saupan la ring mangailangan. Ika mismu gawa kang paralan. Umpisan me king kekang siping bale. Pakikibaluan, balu mu naman de siping mung bale nung ninu reng mangailangan e. E makanyan? E mu naman pa mu kailangan gawa kang community pantry. Umpisan me karin. Dakal na magkasakit ngeni. Ne? Aku e naman itang e ke buring community pantry. Lalu na yang inumpisan de king Manila. Magdala la ketang agyu rang ibie, kumano man detang manikwa. Oneng king parokya mi, king Guagua, e ku tikian ita, uling nung gawan ku ita, neng kai king metung a pibale-bale, adwa lang pamilya. O tara, abalitan da ngeni, ita pa mung Kapampangan, itang Pilipino. Lalu, ating ta abalitan nang ita. Inu ko, tuki na, pati apu na. Magpila la ngan ding nagpaning mayap. O ing gagawan mi, balang mabie kaming ayuda, maka-divide karing balang barangay a sakup ning parokya, we always target 1,300 families. Pilan nang barangay deta, ampo pang mapilan a sitio a mangaragul. So, atin la ngan deta. Ne? Neng kai ating 110 balang barangay at sitio. Atin keng 50 talagang kalulung-kalulung direnan, at ding mapilan kanita, sobra keta 50, piliwas-liwasan da no man, uling e mu no man adinan ngan. So, makanyan yang mikakalat itang kasaupan. You have to concretely do it. Sabian mu, you fight corruption. Labanan me ing pamangurakut king gobyerno. Ala no masasabian potang magodit la na mengurakut ka e. O ba't ngeni e mu buring papakiramdam deng Commission on Audit? So, na mga balitang minyambut ya pa keti king Mexico yan, miyadya ko kaku. Makarine masabian, binoto ke mu naman yan. Ay, Ginu ku, Apu kung Ginu. Maibug kung mangalambut, ya. Nya naman ngeni, babawi ku. Ha? O ya mismu, e na naman babie ing kayang, tang mayupaya nga ita, e na naman babie ing kayang report nung makananu ing kayang pibandian, e. Makayawa dita, ing ausan dang SALN. Pero e bisa, e na naman babie. Ne? O, e mu no manalako rugu king misip deng tau. Reng e gana-ganang bakunang daratang kekatamu ngeni, atin na kong abalitan ila sinale. O, bilyun-bilyun na rugu reng kualtang manyad no naman. Donasyun la mu reng anggang penuruk dang anggang reng kekatamu. Ala ya pa maseli ing gobyernu tamu. Ne? I mean national government. At least, King kekatamung probinsya, our provincial government is doing something. At siguru naman ikayu, e ku mu balu. Pota, e na ko man siguru magreklamu kang Mayor Tumang. O keta king Guagua, dineklara re kanung calamity. O ngana nitang kasalubung ku nandin, "Ay, amu," ngana, "state of calamity ko pu, dakal ko pu COVID." Nya naman makarayu ku keka. Aku kayang makanyan. E naman talaga nga kung dakal la ring maku-COVID, ba nagamit da la mu ring pondo na ning kalamidad. Nanu ing kaya mangutang tamu, ne? Itang midinan kang mung 3,000, manahimik na ka. Sobra pa kanyan atin kang tanggapan. Karetang mangaragul, akua tang gagasan da ngareta. Ha? You walk the talk, ngana pin. Ne? Gana ku karin pu, damputan da na kaybat na ning misak keni. Wala na, e yu na ku akit, ne? Nanu ing puntu na ning kekatamung pamigunan pu, tabala yu mangampanya keni. Kekong tuparan, ustung katuruanan, e yayapusan, maling kararaptanan. Amen. Ing Ginu tuturu na kekatamu ing ninumang mitas king sarili na, mibaba ya. Ninumang mibaba king sarili na, mitas ya. Nga tamung manalangin, Ginu, dinan mu keng kababan a lub. Ulitan taya. Ginu, dinan mu keng kababan a lub. Para karing obispu at pari, isane ra sana ing karelang tuturu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng kababan a lub. Para karing pamuntuk sibil, mitmung kababan la sanang lukluk karing lugal pandangal, kaybat da pang sinakripisyu ing karelang sarili para king ikakayap ding memalen, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng kababan a lub. Para karing binili ra ing kababan ding aliwa, manakit la sanang tula kang Kristo, a mibaba king keyang sarili king kamatayan king krus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng kababan a lub. Para kekata ngan, ita ngan sana, ban misan a aldo mitas tamu, pakikanan tang sumuyung masalese king Ginu at karing kapara tang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng kababan a lub. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, parati ra ka sanang pagsilbian kambe ring tapat a kaisipan at luguran ding kekeng parang tau kambe ring mapakumbabang pusu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, magpila tana pu king libutad. Bendisyunan la. Bendisyunan la. Bendisyunan ku la. Lawen yu pu ing distansya yu, e ko dikit-dikit. Mapaglunus ya ing Dios, Dios yang makatuliran, ya papuring penaligan angga king kasakitan. mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, ning kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, matula mu keng tatanggapan king kekang dulang, anung nu ing tinape at alak, makasadia para kekami. Ike sanang magmasusi kaniting bangkete ning Eukaristia, mabilang kami anting kabalen da ring santu at galame ning kekang pibale-bale. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu ding pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ya ing kekang amanu, a king kapamilatan na lelangan me ing meto yatu. Ya ing talapangabus a tinubud mu ban ikabus na kami. Inya sa't kapamilatan ning Espiritu Santo, mikatawan yang tau at mibait king Birhen Maria. Tiparan na ing banal mung kaburian, ban italakad ne ing metung a banal a balayan para keka. Inagpan no ring gamat na king krus, ban sintangan ne ing kamatayan at ibulalag na ing pamanyubling mie. Nya kambe ring koro ding anghel karin banua, dalalit mi ing kekang ligaya, layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka at ngami ngang daralit. Tune ka pin banal, Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king aslag na ning Espiritu mu ban para kekami maging katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne, pinie iti karing keyang disipulo at ngana, tanggapan ye iti, iko ngan kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri. Binie ing kalis karing keyang disipulo at ngana, tanggapan ye iti, iko ngan minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kakung daya, daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Matula tayang ipasyag ing misteryu ning kekatamung kasalpantayanan. King pamidaun mi king tinape at alak, misan mi pang gaganakan, Ibpa, ing pamidaun king bie ning bugtung mung Anak, babo ning altar ning krus, ban apagkaluban na keng kaligtasan at dakayanan king tula ning bie alang angga. Pasiknangan mu kami, ikeng anak mung makatipun ngeni king kekang arapan. Pakiramdaman mu sa ring kekeng ipanalangin. Ipagkalub mu ding masipit ming pamangailangan. Idayu mu kami king salut ning COVID-19. Panimunan mu la king sala ning Banal a Espiritu ring pamuntuk ning kekang Santa Iglesia, a panimunan ning kekeng Papa Francisco, Arsobispo Florentino, Obispo Emerito Paciano, Arnulfo a kekaming kura paroko, at ding keka sabla susuyu. Antimurin ding mamuntukan king kekaming pamahalan. Tairan mu na la king ganap a bie ring sablang memuna keti king yatu, ban kambe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, Santa Monica kekaming patulunan, ding apostol at santung tinupad king malmung kaburian, kekaban na ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, ing sablang parangal at kapurian, mibie ngan sa keka, Ibpang mayupaya, kagum ning Espiritu Santo, mangga king alang angga. Taimtim talang itas king Ibpa tang atsu banua ring sabla tang pamangailangan, at dinan na katamu sanang sikanan, ban ding kekatamung amanu king dapat mipatutuanan. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king nanumang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Idake tamu king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kaluguran kung kapatad, iti ya i Jesus, ing lugud a keyang panyabian, keyang petutuanan, inyang dinau ne ing bie na king kamatayan. Nuan tang tanggap kaya king banal a pamakinabang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ala kayung panalangin para king spiritual communion? O retang makiabe. Katawan at daya nang Kristo, Amen. Isadsad na katamu angga king bie alang angga. Amen. Sinabang na kayung dili, tumama, tumama. Tiklod tamu pu. Panalangin kang San Jose. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itangan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipnung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, kaniting Eukaristia, Papasyag mi ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning kekang Anak. Ing upaya na niting sakramentu, pagkalaman na ke sanang tetagan, mipasyag mu naman kaniti karing kekaming bie. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakabendisyunan na kayu at ingatan ning mayupayang Ginung Dios, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Midaun ing misa, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak kekayu ngan.